Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac thi̱n ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV channel. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi banɛ liŋ. Lɛr ɛmɛ ɛ reminder kiɛ mi nyuɔth ni ɣöö dee kɔn mëë ci tuɔɔk kiɛ mëë canɛ lat dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔn ɛ nyɔk. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik ti kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Junub kä Juba kä nɛy diaal tin kɔn ti la Nuäär tin kɔn in ca lat ɣöö ca yiɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ rik min ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ. Banɛ cu nɛn in kɔn tin ca yiɛn banɛ kɛ nyɔk bä kɛ mi liŋ kɔn kɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ɛ ca yiɛn rɛy wec kä Juba riwdiɛn diaal kɛ Nuääri kä yanɛ kɛ kɛ min daan in daan kɛ min ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Min bia ŋa̱c bä ɛlɔ̱ŋ kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO kiɛ buɔ̱n min buɔ̱n ruac kɛ Dak Riek Machar Teny rɛy wec kä South Sudan. Ban ji̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th min täämɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ wä kɛn jiääkä kä kumɛ SPLM-IO. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ ca yiɛn riwdiɛn diaal kua̱c kɛ guɔ̱ɔ̱rdan ɛ ca kɛ naŋ thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö rik ti kɔn ɛ tuɔɔk kä Juba kɛ rik ti di̱t. Sometime dee ni guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ ji̱ concern mi daan lɛ rɔɔdɛ ban mɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ Nuääri kɛ tin kɔn ɛ ca yiɛn kui̱c kɔn mi dee tuɔɔk kä kɛ mɔ kä kui̱c kɔn mi daan dee rɔɔdɛ la̱a̱t. Nɛmɛ riɛk kɛl mi go̱o̱r ɔ dee naath dee kɛn liŋ ɔ gɔaa kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba. Nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Juba thilɛ mi liŋ kɛnɛ kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ information ni kiɛ ruany ti jek kɛn kɛ. Duŋni ɣöö ŋa̱ckɛ ti kɔn ɛ tuɔɔk kɛ ruany kɔn ti la lat kɛ kumɛ la mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö la kɛ ruany la kɛn ka läth kä social media kiɛ media diaal te ruac kɛ thi̱n kɛ video ni. Kɛn guäth ɛ kɔn la ruany ni kulɛ wi̱i̱ a nöŋ kɛ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ŋa̱c kɛ jɛ mi kɛn kɛn kɛ kɔn ka̱m raar ɛ kɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ media ni kiɛ news media ni ti la kɛn ka käm raar thi̱n tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ kɔn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä jɛn lɛr ɛ ban liŋɛ reminding ni jɛn kä nɛy diaal kɔn liŋ kɛ ruany ni gua̱a̱th mɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɔn tin ca yiɛn kɛ Nuääri kä kɛ nɛy ti kɔn tin te kä kumɛ SPLM-IO kä pekdiɛn cikɛ rɔ̱diɛn rep ɛlɔ̱ŋ ŋuan kɛn. Mëë dan liŋ kɔn jɛ nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan, but ɛn tämɛ ci wuni kä nɛ di cuk jɛn 200 kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ka̱n ciötkiɛn ka̱n ŋa̱c jɔnɛ. Kɛnɛ kɔn görɛ bä nyuak a yɛ kɛl. Ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ ci mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔ nɛ ti kɛnɛ ti kɔn a kɛp kumɛ Kiir Mayardit SSPDF, ca wä lɛ kɛp national security. Ɛnɔ min bia ŋa̱c kɛ nhiam ɣöö ɛn kumɛ ɛn tämɛ right now tëë rɛy tɛɛrä mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö ca jɛ ŋäc jɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö la liɛŋä ni ɛ ca weni. Bɛn mi ka̱p kɛ ni ti la kua̱r tin kua buɔ̱n mi kua kɛ kua buɔ̱n mi kua lɛ bo̱th ɛ nyɔk min bia ŋa̱c. Ala SPLM-IO jɛn the main party. Nɔ mi tekɛ gak kɛnɛ Kiir Mayardit kiɛ SPLM mɛn ruac kɛ Kiir Mayardit ni kɛ ruɔ̱n 2013. Jɛn gua̱thidan ɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n. Cua jɛ kul bi nyɔk ɛ cul ɣöö SPLM-IO kɛn kɛ ɣöö kɛn Dak Riek Machar kɛnɛ jiɛn kä party. But ca lo̱ŋ ni jɛ kä party Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn cuŋ rɔɔdɛ ɛ la kuäär. Kɛ kui̱c ɛmɔ ben ɛ raar mëë ca ruac bi lat ɛn ɣöö i̱ Kiir Mayardit i̱ mɛn lat kɛ i̱ siasa ni jɛn. Ɔ kɛ kui̱c ɛmɔ gɔaa ɣöö yɛn bia loc kɛɛl kiɛ bia mal bia jɛ nöŋ. Mëë ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ convince ɛn ɣöö ji̱n mɛn lat i̱ go̱o̱r ɛn ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär kua ɛ lɛ lo̱k. Ji̱n ci jiɛɛn kä SPLM party cɛ wee ɛ ca jɔɔk kɛ kä bi SPLM ɛmɔ bɛ a cɔl cɔl di SPLM-IO. Mi run ɣöö SPLM in opposition. Cu Kiir Mayardit cua cɔl ɛn ɣöö SPLM-IG, SPLM-IG, SPLM in government. Ɛnɔ mi duun ɣöö ɛ ji̱ kumɛ ni ɛ ti kɛ ni ti kɔn tin ci rɔ̱diɛn woc kä kumɛ duun ɣöö jɛn party mi kɛɛl ɛmɔ. Kɛn i̱ diaal ti ɛ kɛn i̱ ti kɔn te nyiny. Mi cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ni ɣöö ca kä yiɛn cia di yɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bikɛ tuɔɔk. Kä bikɛ tuɔɔk kɛ kui̱ kä ɣöö ca cuŋkiɛn kɛn i̱ ti ca kɛ bath. Kä ca kɛ bath ce̱tkɛ mëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ 2013 mëë ca Nuäär ŋuan ca kɛ näk ti official ŋuan ti kɛ thi̱n bä. Ɛnɔ ti ce̱tkɛ nɛy ti̱ti̱ ɛn tämɛ ti ca ciötkiɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ mi lɛ̱̈ɛ̱dɛ rɔɔdɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee jɛ liŋ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ nyɔk cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö run wëë te riɛk bi tuɔɔk ca bi ŋa̱ny jɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kä buɔ̱nädiɛn kiɛ buɔ̱ndiɛn cuŋ thi̱n. Buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ lɛ kɛn wi̱i̱ a cuŋni kɛ juak. Kɛ ɣöö ka̱n kueny gui̱ni ka̱n la̱t. Kiir Mayardit dual kɛ ɣöö mi wa kueny gui̱ni wa jɛ la̱t jɛn cɛ bi pa̱a̱th. Jɛn gui̱ni tämɛ yɛrɛ ŋu, yɛrɛ ɣöö mi ci kueny cɛ ben. Kueny kua̱ri kiɛ kueny dan ba kuany kɛ jɛ kiɛ bi ram dan ram mi nhɔk kɛ kuany rɛy wi̱i̱ kä South Sudan ni mɔ. Jakä Salva Kiir Mayardit kä dual. Jɛn ta̱yɛ dan i̱ kɔn näk nak kɛ 2013. Mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee na wä kä kui̱ny gui̱i̱ni kiɛ dee election dee la̱t cu ko̱r cu jɛ tok jɛn la la̱t kɛ ram mi dictator. Mi ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ alternative kä jɛ kä guic ɛn ɣöö ba jɛ leny rɛy kuäär nɔmɔ kiɛ rɛy kui̱ny gui̱i̱ni bɛ ko̱r bɛ yi̱k tok. A jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi kui̱ ɛn diaalɛ. Kɛn ciööri ti kɛn ciööri kɔn tin ca lat ɛn ɣöö ca yiɛn nɛy ti kɔn ca yiɛn. Ram mi nhiam ɛ Honorable Puot Kaŋ Col ca jɛ yiɛn. Rɛwdɛ Lieutenant General Gabriel Duɔp Lam ca jɛ yiɛn kɛ ji̱ SPLM-IO kɛnɛ ti. Diɔ̱ɔ̱diɛn Camilo Gatmai Kel Gatwec ca jɛ yiɛn. Mam Pal Dhor ca jɛ yiɛn. Nelson Malo Luɛŋ Makuei ca jɛ yiɛn. Kun Tut Gatluak ca jɛ yiɛn. Peter Magɔŋ Degai ca jɛ yiɛn. Kɔaŋ Pok Thuaat ca jɛ yiɛn. Biluny Pok Thuaat ca jɛ yiɛn. Ram wäliɛn Buay Thicuɔ̱ŋ Buɔy. Buay Thicuɔ̱ŋ Buɔy ɛ ram wäl kɛliɛn. Ram wäliɛn. Ram wäl kɛliɛn ɛ Yiɛn Dak Kuac. Ram lɔdiɛn Yul Bol Kuɔl Kɔaŋ. James Raan wäl diɔ̱kdiɛn. Gatwec Macɔt Gatjiath wäl ŋuandiɛn. Gatluak Teny Pol wäl dhiecdiɛn. Gatwec Fa̱a̱r Lɔ̱ŋ wäl bäkɛliɛn. Duɔl Ga̱a̱y Pär wäl bärɔwdiɛn. Maluit Ga̱a̱y Malual wäl bädäkdiɛn. Gatwec Kueth Ga̱a̱y wäl bäŋuandiɛn. Taban Macar Ŋuɛn ram jɛn da̱ŋ rɛwdiɛn. Lon Jɔk Buɔk Dɛŋ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ kɛɛliɛn. Nhial Ko̱r ram ɛn jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɛwdiɛn. Ŋotdɛ Kiir Mayardit ja go̱r kɛnɛ ɛn tin kɔ̱kiɛn, especially nɛy tin kɔn tin tekɛ liŋ kɛ Puot Kaŋ go̱rɛ kɛ. Di ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ kɛ Puot Kaŋ ko̱ jɛn la kuäärdan la Minister of Petroleum, ala kuakä diaal cakɛ naŋ. Ca thurbiɛl kɛ ya kɛp, ca nɛy kɔn la ji̱ dhuaar ca kɛp, according to information dan cɛ jek puɔ̱nydɛ ɛn Puot Kaŋ puɔ̱nydɛ. Ca ji̱ dhuaar ɛmɛn nɛy ti kɔn ti la dhɔl duël gɔ̱rkä tin gɔ̱r dhɔr kɛn diaal wa cakɛ yiɛn kɛɛl kɛ jɛ. Ca kɛn diaal naŋ kɛ middle of the night, cakɛ naŋ gua̱a̱th, cakɛ naŋ thi̱n ɛ national security. Cu mɛn ɛ tɛmɛ ŋot ɛ ka̱n kɛn luny mi ruac kɔnɛ. Ɛ nyɔk min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, Puot Kaŋ jɛn ɛmɛ wut kɛ mi cual kɛ Bol Mel Pay Kuany, ala Vice President Pay Kuany Kiir Mayardit. You know, kɛ ɣöö kɛn kɛ mäth, kä jɛn ɛ ŋot ɛ, ala mäthdiɛn, by the way, ku kɔn lɛn kɛ television gua̱a̱th dan ruac kɛ thi̱n, mëë ci Bol Mel cɛ na, cɛ Puot Kaŋ yɛ jiök ɛn ɣöö, please ruacni kɛ nɛɛku. Ɛn ɣöö ɛ kä nhɔk mal. Diɛw jɛ ciɛn diaal cia liŋ ɛn ɛmɔ kiɛ cia jɛ nɛn. So, mi ci ri nɛmɛ nyoth jɛ kɛ mäth. But tämɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkä ŋäc kɔnɛ mi ci ben kä siasa la ti la kɛn mäth ɛmɔ la duɔth ɛn thɔŋ ɛmi. Thilɛ mäth mi la lat kɛ thi̱n. Jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ. SSPDF ka go̱r kɛn ɛn kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLM-IO. Mi ji̱ ram ŋa̱c kɛn ɣöö ti kɛ position kiɛ ti kɛ lua̱ŋ kä liɛŋ kɛ jɔwdu ba yi̱k kɛp kɛn. Kui̱c kɔn mi lɛ rɔɔdɛ mɔ Biany Bar kiɛ gua̱th dan ca na naŋ thi̱n, either Blue House kiɛ military base nan ca na naŋ thi̱n la duŋ Kiir Mayardit, kui̱c kɔn what is going on there. Right? So mi ŋäc kɔn wä na cakɛ yɛn. Nɛy ti cia ciöt kɛn liŋ gua̱th mi cakɛ yɛn, cakɛ yɛn, mɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kui̱c kɔn ciötkiɛn. We do not know what is going to happen, but ɛ jɛn daanɛ tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ mi ca liŋ bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ kɛ ta̱a̱ daanɛ ci ŋuan ci rɔ la̱t kɛ jɛ. But ci bi diɛɛr na kɛ kiɛ ba wee ca liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi la̱t. International community thilɛ mi lɛ riɛŋ kɛl. La wi̱i̱ ruany jɛn kɛ kɔr after that ɛn ɣöö ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk nɛnɛ, ci nɛ condemn, ci nɛ nɛmɛ lɛl. First time ci duee tuɔɔk jɛ kɛn ɛ diɛɛr kɛ jɛ. But go̱o̱rɛ jɛ dee naath dee kɛn ɛ diɛɛr. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit mi nhɔk ɛ mal la thuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan, ben i̱ diaal di bä kä luny. All of them. Kä bɛ peace bɛ jɛ implement. Revitalized peace ɛ ca lat ɛn ɣöö ca dee yar, cɛ jɛ dee yar. Dee all his forces. Dee ni kɛ diaal ɛn kɔn ɛ jak guänh tin kɔn ɛn juɔc ɛ naath thi̱n, näk ɛ naath thi̱n, näk ɛ nɛy ti tɔt ŋuɛ̈ni. Derɛ kɛ jak, derɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn diaal. Ɛnɔ. Ko̱n ɛmɛ, mi nhɔk ni jɛ ɣöö bi naath bɛ kɛ terrorize like that. Cɛ bi end well. La dictator ci gua ta̱a̱ la jiɛn kɛ jɛ, la jiɛn ɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ci raan ɛ ŋic. But dee jiɛn dee jɛ rial kɛ gua. Ka̱n jiök ni ɣöö ji̱n jiɛn, but ta̱a̱ dan ɔ kun a lɔ force kɛ jɛn ɣöö nhɔakä ɣä. Thil ni dee ri force, ci kɛn dee mi nhɔk mɛ dɔ̱ŋ. Gat mi la duec ni ciaŋ, bi duec ni ciaŋ, ni ciaŋ, dɔ̱ŋ bɛ ji̱ nhɔk kiɛ bɛ ji̱ liŋ ca tuɔɔk la rɔny ni yɛn kɛ luɔp dan dee ŋuan dee rial kɛ jɛ. Nyɔk, mi ti kɛ ti muɔth muɔth tekɛ ji̱ bi wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci raan ci bi threaten. Ci nɛn kɛ ɣöö bi raan bi duac dual bä ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ nɛmɛ bi nɛmɛ tëë nɛnɛ, nɛmɔ kɛɛliw. Ci kamdun ca tëë mal kɛ jɛ ram mɔnɛ. So, ɛ jɛn dan lät Kiir Mayardit bä kɛnɛ dee di mɛn cuɛlɛ SSPDF, you know. SSPDF ɛn tämɛ cikɛ national army pa̱nykiɛn, 'cause nɛy ti ku target kui̱ kɛl ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. South Sudan kuɔlɛ tekɛ buɔ̱n da̱ŋ di. South Sudan tekɛ tribe kiɛ do̱r cop kɛ di. But ŋot ɛ wee kɛ mi lät ti ce̱tkɛ ti ti. So kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy diaal ca yiɛn ti ɛ wa liŋ ɛn daanɛ tekɛ kɛ min ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nasir. Kä jiɛc ɛn bo̱o̱th thilɛ kɛ liŋ kɛ jɛn SPLM-IO. So ɛn mɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl nɛy ti 62 kɛn nɛy ti kɔn ca kɛp ɛ kumɛ National Security duŋ South Sudan. Kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kua̱c kɛ tɔ̱ni tin ci kɛn kɛ yiɛn. So ɛn i̱ wi̱cdun ti cuŋä mi tëëk duɔ̱ɔ̱p mɔ dee raan derɛ jɔw dee a kap nhial ko dee jɛ liŋ, derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko Kiir Mayardit derɛ nɛy ti derɛ kɛ luny derɛ mal derɛ la̱th nhiam. Ko min go̱r kɛ mal ɛlɔ̱ŋ ca go̱r ko̱r. Mi jiök jɛn ɣöö nɛmɛ ca jɛ go̱r unified force a la̱th kɛ lät bi mal bɛ ben. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bal nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ kɔrɛ. Bye bye.